Idol, wala nang ulan. So subukan ko idol kung lumabas ba yung mga palaka doon sa tabi ng aking pispan. So samahan niyo ako idol. Tara na. Ah, mayroon na idol. Punta natin idol. Mayroon idol. Tayo idol. Kita mo yan idol. Idol. Yung palaka idol oh, nakapa. Yan, huli natin idol. Ah. Yan idol. Nahuli ko na idol. May palaka. Yan idol oh. Ay nahuli ko idol oh. Yun nahuli. Mayroon idol oh. Ayun oh. Yun palaka yan idol. Yan palaka. Palaka yan idol. Ito idol oh. Yan idol palaka. Yung mata niya idol oh. Yan idol. Dalawa na idol. Dalawa na. Yun oh. Yan idol oh. Dalawa na palaka. Dalawa na. So magpatuloy muna tayo idol. Hanap. Hunting tayo ng palaka. Ito idol. Idol oh. Yun idol oh. Yung mata niya idol. Ito idol. Palaka yan idol. Palaka. Yan idol. Tingnan natin idol. Ayan. Yan palaka. Malaki. Malaki idol. Tingnan mo idol. Malaki. Yung palaka. Ang laki idol oh. Ang laki idol. Bullfrog. Para adobo na naman ito sa gata idol bukas. Hello mga idol. Magandang gabi. Tutuin ko na yung palaka idol. Adobo gata idol. Burn out sa amin ngayon idol. Trip ko ngayon idol palaka. Yan. Yan idol ah. Yan. Yan idol, ilagay ko na yung kawali idol. Nainit na yung ano idol. Lagay na natin. Yun. Idol. Ito na. Lagay na natin yung lamas idol. Yan. Yan idol oh. Gabing mantika idol. Ganyan yang pag marami kang niyog. Saka ito para maglasa siya ba. Ganyan idol. Parang lumabas yung katas or lasa niya. Ito na yun, ilagay na natin yung palaka idol. Yan. Wow, palaka idol. Chinese birada idol oh. Siga-siga idol. Yan, masarap na lang idol. Yan. Lagay na natin yung gata idol. Ibas na yung mantika idol. Lagay natin gata idol oh, pure gata. Huwag natin ubusin kasi yan, pahibasin natin yan idol para masarap. Pure talaga ito idol. Ito yung magic sarap idol oh. Yan. Yan, dami-dami natin idol para masarap. Ito, isang ano yan. Yan. Tapos lagyan natin ng asin, kunti lang asin baka maalat. Yan.
Dagdagan na natin mamaya, idol. Oh, lapot na siya, idol. Bago pa lang. Pero kasi gata, idol. Yan. Nahibas-hibas na, idol. Tamang-tama lang to, idol. Yan. Sarap yung may kunting sabaw, idol. Ito, pakita ko sa inyo, idol. Oh. Yan. Yan, oh. Tamang-tama to, idol. Lapot, no? Kunting saban ba? Okay. Oh, mga idol. Ali kayo, kain tayo, idol. May ulam ako ng palaka, oh. Lagyan natin ng kalamundi. Kalamansi. Wah. Kamayan ko to, idol. Nakahugas naman ako, idol. Yan. Yung katawan yung sa akin, yung mga kasama ko, mga paalang sa kanila. Wow. Tikman ko yung isang paa, yung maliit na paa. Ito, idol. Yummy, idol. Lapot na gata, idol. Kamay ako, idol, ah. Baka sabihin nyo na wala akong grabe ka, kanilingig. Ayun na, idol. Busog na ako. So, bye-bye po, idol. Maraming salamat sa panonood sa aking ulam na palaka. Adobo na. Bye po, idol. Ingat kayo.